Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ANN torfóttu aijja buidbar 2017 januarir 25 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline. Messi engéliye ferecani zahér goijjé, híbar loi dol óiye dé hítarallá buli. Militariye zulúm goijjé dé híninoré Ruáingar gura fuainde gobá diyé. Mondur mone óiccore moiye miting goijjé Hawa bilor adda wabegó Ruáinga ókkol loi. Noóiya elzam di dórer militariye Ruáinga ókkoloré. Zulúm cúru goijjé Mingizi Ruáinga ókkolor uore militariye. Niyom monzil edda soddar. Hóboror detail. United Nations Security Councilor Bormalla special nemainda Mia Siangeliye Bormar mazé accíl dottor mazé Mia Siangeli loi dol óiye dé hítararé Bormar hókumote dóriyaré arekbar zulúm goríbo dé yíanolla becá-becí ferecani zahér goijjé dé ennan Mia Siangeliye hoiyé. Hás gorí Kachin State ot, Arkanot ar ziyólor bútore zai zaiyaré manúic ókkole dol óiye dé hítararé arekbar honó hókumote dóriyaré becá-becí zulúm goríbo dé híyanor uore sinta báfana gorér. Mia Siangeliye Bormáttu neeli zongonor baade Mongdur uttore militari ókkole arekbar elaka sáf gorédde yíanolla yó becá-becí ferecani zahér goijjé. Bangladecót foóñiccé dé Ruáinga refuji ókkolor bútottu 11 bosóijja dá 12 bosóijja Ruáingar gura fuain edda gura maiyafuain ókkol loiyaré eggúa interview goijjé Banner News Agency torfóttu Arkanor babote. Banner News Agency torfóttu gura fuain 19 zonottu interview goijjé dé héçe hoiyé dé Ruáingar gura fuain edda maiyafuain ókkole hoódde ítara zindila sóke dikkíl ar Ruáingar uore militariye ki ki zulúm ókkol goijjíl híninoré kúlahasa goríyaré buzái faijjé. Ar Banner News Agency reportare Ruáingar maiyafuain 54 zon loi dol óiye dé héçe bútottu 17 zon Ruáingar maiyafuainde gobá diyé dé militari dá border guard fulice hítararé bolotkar goijjé buli hoiyaré. Ar uggúa Ruáingar gura 12 bosóijja fua zibár nam Ali Johar. Híbaye yó gobá diyé dé híbar maar kulottú dase gura fua duwáre border guard fulice loiyaré oinor mazé furat de félaiyé dé yían nize sóke dikké buliyaré gobá diyé. Gel daháilla Mongdur Mrone óiccore moiye Hawar bilor eskulor mazé Ruáinga ókkol loiyaré eggúa miting goijjé. Hé miting íbar mazé Mrone óiccore moiye hoitó saiyé dé, Wabekor fara zenan niki Ruáinga fara asé, énanoré ódode Nátalla farar dóilla manúic ókkol aní buaibálla ar gór bañdibó dé híninor dui sailla góror sairó dhákottu garí aáza gorí fare dé, híndila gorí bañdíballa buliyaré híbaye zahér goijjé. Ar lekin militari dá border guard fulice Oktobaror 9 tarikor baade elaka sáf gorér buli hoiyaré Ruáinga ókkolor gór duar furat de félaiyé dé. Hédin lóti cúru goríyaré Ruáinga ókkol honó Ruáinga Wabekor mazé aic fondoctó aái no fare buli hoiyé. Ar Ruáinga ókkole Mrone óiccore more dorhás goijjé dé, Ruáinga ókkol ziín niki besára óigiyoi goi hítara zar górot ze wafes aái tái faribálla buli hoiyaré dorhás goijjé. Mongdur uttore border guard fulic ókkole dá militariye Ruáinga ókkolor farar mazé góli elaka sáf gorér buli hoi baána diyaré hosúri sára Ruáinga ókkol din bodin dórat asé. Gel daháilla militari dá border guard fulic Nafúrar mazé zaiyaré Nafúrat táke dé Cáker Muhammod 26 bosór. Híbaré honó hosúri sára dóriyaré Oktobaror 9 tarikot Adamabadi mazé cámil asé buli hoiyaré dóri félaiyé. Aró endilla militari dá border guard fulice gel de háttar bútore Ruáinga 11 zonoré dhoilla bodhoilla kes diyé dé, éçe bútore hás gorí kes diyé dé Oktobaror 9 tarikor mazé Adamabazi goijjé dé íbar mazé cámil asé buli hoi híndilla noiya kes ókkol diyaré 11 zon Ruáinga ókkoloré bon gorí raikké dé ennan hóbor faa giyé. Butidongor Mingizet táke dé Ruáinga dui zonoré militariye honó hosúri sára dóriyaré zulúm gorí farar hosúri sára maincór namor lis ókkol loiyé. Gel de háilla 4 baze Mingizor mazé militari terom 552 ottú militari boiji ezzon edda ar oinno militari só zon aiyaré Háfiz bafana Soit Ahmod, Sufiyan bafana Abdu, hítara dini zonoré dóri nizaiyaré teromor mazé beca beci zulúm goijjé. Ítararé zulúm gorí goríyaré sirif farar mazé elómdar hozon asé ar tuangor manúic hozon asé, hítarar nam nam edda list loibálla kucíc goijjíl. Ítara dini zone militarir mara edda zulumoré bordac gorí nofariyaré farar elómdarar edda fuicáwala ókkolor 17 uore namor list diyé dé enán hóbor faa giyé. Ruáingga ókkol Mema Muslimor bútore sóddar bonibár iccá asé dé híndila hásti ókkol becá-becí asé ar becá-becí zorurot, zinín babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Ruáingga ókkol Miyama Muslim ókkolor bútore sórdar bonibár iccá asé dé, boni fare dé índila hásti ókkol bicí asé ar bicí zorurot. Ruáingga ók, Miyama Muslim ók, sórdar bonibár iccá asé dé ítara, bonibár hásiyot asé dé ítarattí, niyom hoó dé yíanot táka forittó, ar táka foribó, táka foreyó. Fura koum uggúalla monzil táka fore, dhoóñr moksód edde uttom monsubá banai, age hon torika loi boçíbo dé yían, hákikotot boçé fán ar boçé dé yíanor tokkaiyó táka fore. Monzilor uzu boçé dé rastat muckil ókkol, baza ókkol feida ówa fán, attiyacár goré dé e dakor torfótti hámica intezam gorát táke. E muckil ókkol, baza ókkoloré hámica hál gorí fare dé monsubá ókkoloré intezam gorí fara foribó. Lekin muckil ókkol hál goitté goitté nizor asól monzilottí lami nozagói dé índila monsubá ekkán hísafe mozbut gorí rakáiyo foribó. Índila mikká mukálefar e dahottí feida goríbo dé muckil ókkolor mazé wokto borbad noó fán, mukálefar daiyor mazé muckil feida gorí nizor muckilottí neli fara foribó. Índila lidar ókkol, lidar bonibálla iccá asé dé hásti ókkol bicí gorí feida gorá foribó. Koumor somac uggúa behétor óibálla sórdar ókkolor hamor bol bicí zorurot fore. Sórdar bonoiya zeto bicí eto mukálef ókkole intezam goré dé muckil ókkol bicíttí bicí hál gorí félai fare. Ze sórdar uaye ziín nize hál gorí fare, iín hál gorí muckil ókkol homottí hom gorí félai fare. Koumor somac uggúar asól zorurot dé monzil. Ze monzilgán sórdar biyakkúnottí táka foribó, zon foti sórdar ókkolottí niyom dosturó táka foribó. Ek baijja bahádur kolaibálla ók, nam dhak óibar moksóde ók, ekbar kálai félaile óiye hoi diyan de dé ítara sórdar bonibár laik notáke. Bicí kucíc gorá foribó, kucíc goríballayó dorhás gorá zar. Amerikat táke dé civil rights movementor niyom dostur ar monsubá óiye dé mukálefor dai zibáye attiyacari gorér íballói muámikká ói zori zagói fán zañron. Ítarar monzil óiye dé fura decór insán bekkún borabori hók hásil ówa fán. Ziyán hámaha ówa foribó dé yían fura dec loi, fura koum loi wadaiyó goijjé. Borabori hók ziyán hári loi félaiyé yían wapes lon fura Ruáingar monzil dé yían sórdar ókkol bekkúnottí monsubá táka foribó. Yían nai dé óile íba Ruáingar honó surotot lidar sórdar ói nofaribó. Ar ziín Ruáingar torfottí lidar hoi nam di kuta háittat foijjé dé attiyacár goráiya ókkolor sát di duniyair muúntu safaric goríballa toiyar ó, ítara zindigibór koumor muúntu córmindat tákibou ar zindigibór afsusot tákibou. Nizoré nize basai, nizor fáida nize tuaibálla foóilla lóti attiyacáror cíkar óiye dé fura koumor tokdir loi nokolon sá. Aijjar hóbor eddúr, einni hóbor saidé nolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.